It's history time. Kadua. Oras manan nga subliyen tayo iti kaistoryan iti Dios iti napalpalabas kuno kasat mo nga nagtrabaho isuna iti muno na. Ada tayo iti panahon nga umadadun iti materialis may panggap dagitoy nga history dagiti anak ti Apo nagyamyaman kami agyamyaman na itatangat simpo kat adu dagiti resources dagiti old resources nga mai-upload itata nga panahon tapno maawatan ken mangegtayo iti sitwasyon idi umuno na. Adu dagiti anak iti Dios tata nga kunada kat ay Biblia lang kami, Biblia kami lang. Dahil iti may isang problema tata. No kasi iti panunot mo, awan tinagduman nga ibagbagam iti sangwanan iti Dios. Ibagbagam iti sangwanan iti Dios nga awan pakialam ko iti panagtrabaho am tinapalabas. Awan pakialam ko ting kasta mo nagtrabaho tinapalabas. That is the same thing nga ibagbagam iti sangwanan iti Dios. Saan nga magbalin di ay? Saan nga magbalin di ay? We need a history. Tapno pag-adalam tayo, kasatno, kung makita tayo, kung mapanaknakan tayo nga nununag, ti ikasta iti Diyos, nga trabaho iti muno na. Kasat mo nga karkaro nga ma-appreciar mo iti Diyos tayo, nohan mo nga mo, ti kaistoryan. Kasat no nga mamamuam, no kasat no nga inlablaban, kanya tinlaban da, kasat no nga dinipinsaran da dagiti muno na nga leaders, nohan mo nga mo iti history. Kinagpaiswana the best nga defense pangkitaan tayo nagiti pinsa iti doktrina kat nagapudi old nagiti old leaders iti muno na dagiti scholars ken defenders iti faith. And itatangat simpo kat mabalin latangaw saran tayo dagiti na isusurat ken writings nga insusurat dagiti nga leaders. Gapus ta ingana ta adala ta dagiti doktrina nga dagiti agsubli-subli ta. Han man siguro nga sa isulat na tinagan na idi, nasukatan man tinagan na nga panahon ng the same doctrine nga isu iti nanggungun iti churches idi, agsubsublit ta in a different name ng parehas mo't lang idi. Yet, dagiti muno na nga leaders, they have defended the word of God in their times. Isu nga nagyaman tayo dagiti history nga dagitoy. Nakngarod, the denial nga nabanur ti history is the same thing as you do not care iti pamilya mo kung nagapangapuon nga pamilya. So dahil iti arig na di ay. So nga nabanur iti history. History. Iti dahil nga simpo, we have talked iti last time iti Calvinism, iti tulip. Irata pagtungtungan tayo matman dahil iti Arminian. Dagiti Arminians. Arminians, dagiti iti followers ni Jacob Arminius. We have studied nga ni Jacob Arminius kat dati nga Calvinist isuna. But there was a problem kanyana. The problem kanyana kat i-memorize na dagiti definition iti theology, iti stand iti theology iti Calvinism, nam kurang iti biblical support na. So nga there was a time iti debate, di Romans chapter 7, chapter 9, pakita di padi kanyana, palalo ti babay na tahanang masumbatan di jay. And di jay ti chimpo nga tinapasamak ni Arminius in mikat iti nag-change ti positional stand na concerning iti sovereignty ti Dios, concerning iti depravity ti tao or ti panagbasol iti tao, concerning ti panagpili iti Dios, binaliwan na di ay. Ngam kalpasan di jay nga debate, laglagi po nyo ito eh. Isuna kat may nga estudyante ni Beza nga isuna iti right hand ni Calvin, natayan ni John Calvin dito eh. And dito nga chimpo iti simublat ka mangidaulo ti Geneva kat ni Theodore Beza. Kat ni Beza nga dito intuloy na nga suruan dagiti estudyante jay seminaryo, the seminary of death nga produce lata nga mangibabaw iti missionaries jay mission. And may isa nga product iti eskwelahan dito eh, ket ni Jacob Arminius. Nalpasan jay debate, kadidibati na. Nga hanmat isuna gay mga from ti scriptural. Iti napasamak kanya na. He went back iti old writings and nakita na dagiti writings ni Erasmus, ni Pelagius,
ket isu iti sinurot na. Isu nga actually ja stand ni Jacob Arminius ket han nga barbaruda ito nga stand ija chimpunahan na nga inimbentura ito nga stand na dagiti doktrina ti Arminians. That was already the stand nga positional stand nga binirok na nga intakder na nga isu pa lang ti diskurso ija chimpu ni Augustine ken Pelagius nga isu ti nang rimbimtak manan dayto nga issue ket ija chimpuda nam sinaydan na jay stand ni Pelagius. Pagkatapos bimtak manan jay dayto nga issue jay chimpu ni Luther kini Erasmus. Nam jay side na kini Erasmus. Nam actually uray dagiti apostol ket issue dayto yan dagiti apostol na apostol Pablo ni Pedro nga ibagbagada adda ti bukod ti tao nga awaton na adda ti panakabalin ti tao nga awaton na ni Kristo Jesus isungor na isurat ti Philippians the Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. For by grace you are saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Naidipinsar di nga verse to be a defense mang dipinsa iti doktrina iti parabor iti Dios nga awan iti kabalan ti tao mang isalakan iti bagina uray ti bukod na. Tata nagtayak di chimpu bimtak manan di nga issue di Augustine bimtak manan di chimpu ni Luther nagsubliman di chimpu ni Calvin. Tata dalang tinadaksan may isang estudyante di seminaryo isu iti nang contradict iti nga stand di doktrina iti parabor iti Dios, the sovereignty nga parabor iti Dios, the sovereign grace iti Dios. Dinaban na. Nakiptut iti dagiti estudyante idi gapusta although sabali iti stand na naikanal tayo iti positional nga pribilehyo isu nang agsuro di seminaryo. Odo ikiklaim na di seminaryo nga binangon de Calvin idi nga isu na katan kastilata parehas kami iti stand lata kanda Sir Theodore Beza kani ni Sir John Calvin ngam ti problema ibagbaga na nga kasi nga parehas lata ngam dagi estudyante nga agdengdengeg makita da nga sabali. Adu tinakonbinsar ni Jacob Arminius ken uray dagiti churches idi nadlaw da nga sabali ti sursuro ni Jacob Arminius. Gapos ijay adu tinakonbinsar ket bigla moten nga ni natay ni Jacob Arminius. Itata dagiti putpudot met kan hang matengel nga saka ken ngiwat ken witi-witiwit nga ngiwat dagiti disipulo nga nakonbinsar ni Jacob Arminius ta bigla nga natay isuda ni iti nangitaktakder dagiti nga doktrina nga insursuro ni Arminius. Idi chimpu ni Arminius han uni nga vocal isu na. Ada pa ilang tibain na nga nya nga ada sursurak pi man diti eskwelahan iti dagiti kakadwa kantud lablabanak ti theology irerespetok pa lang isu nga ilemlemmeng na pa ilang in respect pa lang kanyada. Yet ikiklaim na nga parehas latat istanda nang by no dengan ti definition na kan explanation na sa balik hadisyo na. So that happened kini Arminius. Bimtak lang di issue dagi jay disipulo na ket dagiti disipulo na in parwarda dagi petition da so jay remonstrance dagi issues and points nga haanda nga maakseptar isu jay moran jay synod of Dort nga inconsider da naggulo kayo ginuluyo ti trabaho ti Apo dito sige man lang i-consider mi deta nga petition nyo dagita nga reklamo yo isu dagito yun jay sinumbatan da dagi issue nga naiparwar under jay nagan iti tulip nga kung natin nga sikat to itata. Ngam jay 5 jay remonstrance nga dagi points iti Arminians nga parparwar da idikat da itoy. Dagiti 5 nga da itoy. Umuna, kuna dagiti Arminians actually awan tayo man idi. Dengan nyo da itoy. Nam itatanga chimpo han mga ibagbaga ti adu nga churches ken papastor haan biblisis kami ngem matintinag dalata dayti positional stand iti Arminian. Malagi few 100 years ti diferensya na di chimpo ni Augustine, uray ni Luther, uray ni Calvin. Manunga taon inam nagsubli-subli uray dagiti apostol nagsubli-subli in another name. Di first Pelagius, di second ni Erasmus, di Simarono ni Arminians. Itata in the name of biblisis, in the name of Castoy, may inagnagan di jay nam actually when you study the point iti Arminian dagiti pasurot ni Erasmus dagiti pasurot ni Pelagian may saing gana tata apay anya di point nga diay nga ibagbagada nga ilablaban nga
may lablaban na gito. Yung muna, the partial depravity. Kung na dagiti Armenians, uray tata, dati mangikiklaim da ito. Anda man naksiptaran nga Armenian na, matintinag dati Armenian nga stand. Kung na mamati kami nga ti tao kathaan nga intiraminti nga napiktaran ti basol. Adda lata ti bukod da nga isalakan ti bagida. Adda lata ti panakabalinda nga isalakan iti bagida. No kayat da? Adda ti bukod da nga panakaawat kung bukod da nga awatan ni Kristo no kayat da? So da ito diya ko na, no laki di napintas kun mayat ti presentasyon, no makapasangit ti presentasyon, no very entertaining kung convincing iti ikastamang presentar, kat maawatan na, bukod na nga maawatan ni Kristo Jesus diya, bukod na diya. So da ito yun, diya ko na tayo, nga pamati da nga ti tao, kathan nga na tayo. There was a change ti definition iti the deadness of man. Ti bagada, agsakit lang ti tao, kaya na pa nga mayawat iti iman na ti sangwanan iti Diyos. But the Bible says, dead ti tao, ti baso. Enslaved by sin. Ti slave, awan ti will na. Haan nga servant, iti the proper term ijay, haan nga servant. Slave. The original context na di Romans chapter 6. Slave, iti baso. Na kahit na nga sawan, iti tao, iti bukod kung panunot na ibalod, iti baso. So dito diya kong kunadang adapay kabalan. So nga dati di ada di ilustrasyon nga kunana. Yung ka man nagkasabay diya ko, yung ka man nagkasabay sa sementeryo. No kunam nga natay da kita, ada nga ta panakawat ta lang. No kunata yung dead, awanan ti abilidad ng agrispand. Uri mapan kagkasabay sa sementeryo niya pa lang ti agrispandan da kita nga tao. Nalpason natay dan. Man is not just sick, man is dead before God. But these Armenians kunad, dati bukod ti tao. Nabiyag pa'y tinakam na. So that is dagiti kunatayo nga ibagbaga dagiti leaders. Idi chimpo ti Armenians inga na tata. They believe iti partial depravity. Sumarunong nga lablaban dagito. The conditional election. Kahit nga sawan, iti panagpili ti Dios. Nagpili nga agpaiso iti Dios kat kasto iti kasta na nagpili. Pinili na dagiti nakita na nga inmawat kini Kristo Jesus nga manubot ken mangisalakan na. Gapusta nakita na nga inmawat nagbabawi sing kasta na piliak si ka ta piliak di ay ta nagbabawi piman piliak piman isuna ta inmawat isuna piman isu nga piliak isuna conditional nga election. Isu di kung kunamot dagiti reform. No kunayo nga pinili ni Apo Dios iti tattao. Adi pay inurnungan gayam ti tao iti panakapili na. Haanan nga grasya, awanan di grace nga kunate nga haan nga mabayadan. Nga pabor ti Dios. Ting kastam no kunam gayam nga pinili da kagapusta dati may mayat nga sitwasyon iti biyag mo, may mayat ka kan inawat mo isuna, adagayam ti batayan iti Dios nga pinili da ka. Awanan nga ruda di grace. Kasat no nga ibagang mo unmerited favor no inkarigatan mat gayam ti panakapilim. Sumarono. Dahiti kunata yung unlimited atonement. Kunada, mamati kami nga natay ni Apo Diyos ti amin nga tao. Hindi kunam nga natay ni Apo Diyos, dingord kunak. Adepat imti nga ro di impyerno. Awan ko mga ro ti impyerno, natay amin ni Apo Diyos ti tao. May kadwa, no kunam nga natay ni Apo Diyos para ti amin. Ada gayam tinangyari nga double judgment. In karon ni Hesus Kristo di basol ti tao di krus ti Kalbaryo, karon man di may nga tawahan nga inmawat di kini Kristo di impierno. Nadusan di basol tayo di krus ti Kalbaryo, dinusan amanan di impierno. Double judgment tinapasamak. And the Bible does not teach double judgment. Ang mabalin niya. Whether we like it or not, so Christ died for the church. Is the whole world church? Kuna na't sa utiya po, before nga pinili na, pinilik pa isi kangay mo na. Sumarono nga ilablaban da di irresistible grace. Kuna da, mabalin tayo nga resistaran no kaya tayo. Sumakit tayo. Ure iyaw awat ni Apo Diyos ti panakaisalakan kaslag pakpakaasi nga beggar iti sangwanan.
Nung sigakat, madik da ita, madik. Kakaasim ti sitwasyon niya po Diyos. Makita di ilustrasyon nga diya. Nakasla nga ni Apo Diyos kat pimpiman nga mangyaw-awat ti panakaisalakan. Ngam ti tao. Ako payat da ita. Makita iti effect na diya. Agbalin nga ni Diyos kat nababa. Agbalin nga iti Diyos kat agdipdipinder ka nagururay iti desisyon mo kan desisyon ko. Last. Iti conditional nga salvation. Tatanga panawon, awan man da ito'y, kadi tati ko na dati conditional di hantay nga, dati mapukaw ti panakaisalakan. Tida dumang nga tao di mapukpukaw, lose and found. Ngam later on, ada dagiti Armenians, nagudwa da iti stand nga dati, kunada, ada ti eternal security. At isos tumati JP man, eternal security. Namnudye kunada nga, nagudwaan nga, dagiti dumang grupo ti Armenians, kunada mapukaw ti panakaisalakan. The Bible does not teach diya. Isungor nga eternal. When you say eternal, awan pugsat na, hindi tao nga nakalakam ti eternal life will produce a life nga nabalbaliwan. And God will preserve His children in Ghana iti maudingan daw. So diya iti lablaban dagiti Armenians. Makita ito tatanga panahon. Hanan nga Armenians tinaganda. Tati kunada, kasti kami, kami nga mamati jay. Trying to study the positional stand. Iso nga kunak nga denomination no tungtungan tayo iti Armenian kan Calvin. Hanga sikta ti damdamagan tayo jay. Dahito kat duwa nga positional stand iti theology nga itagtag-ay na jemaysa nga position itagtag-ay na iti Dios kan jemaysa itagtag-ay na mo ti panakabalin ti tao. Nga dati kabalin na kabala na. Ada ti panakabalin iti nakam na. Isungahan mo man nga akseptaran ti bagi medjay, but in this positional stand, matintinag ka either one of the two. So dahito iti ko na tayo, nga adal tayo iti Armenians, and hoping nakaadal kayo. Dagito gayam ti stand nga lablaban dagiti Armenians. Dagito gayam ti taktak durda. Mayat mat tamaadal tayo dagitoy. Tatanga panawon, hanmon mangmangag di Armenians, irumrumar lang tata, fundamental kami, biblisis kami. Then still, Jechimpo ni Pelagius, ni Erasmus, ni Armenians, dagiti kalabanan ni Apostol Pablo, kung nagiti Apostol idi, iso ti lablabanan na idi, de lang tatanga panawon in a different name, but the same doctrinal, positional stand. So it's history time. Bendisyon ti history. Good morning. Ken Apo Diyos. Iti mangidalan ken mangkadua kada kayo kakabsat. God bless.